Ooratta Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya baasiyo shoray polettiyo Arbbaa Mincce ambbiya imattata mokkanaayyo dumma dumma giigissota polaydda takkaasu. Dummatettan ambbaa puula oottanawu ambban de'iyaageeti heeraa geeshshatettanne puulatettaa naagissiyo oosuwaakka poliiddi takkidosona. Nuunikka ha giigissuwaa xomoosanawu Arbbaa Mincce ambbaa manddarido wodiyan Wolaytta baggaara geliyo penggiyaara biyo wodiyan ambban de'iyaageeti dummatettan gaammo aawati, macca asatinne yelagati gaammo wogaa maayuwan puulattidi dunkkaaniyaa essidi gaammo deree erettiyo goshshaa murutaappe muuziyaanne mangguwaa ubbakka dumma dumma wogaa qumatun ufayttidi imattata hashshu saro yiideta yaagidi mokkiiddi de'iyoogaa be'anawu danddayida. Ha wodiyan haasayissido ambban de'iyaageeti gaammonne Arbbaa Mincce dere asay aawatuppe sheerettido wogaa maaran imattata mokki ekkanawu giigidoogaa qonccissidosona. Ooratta dalgga manttee issippetettaa, ishatettan ubbakka ubba waattan dicciyo dalgga mantte gidana mala bantta beeraa bessiyoogaa yootidosona. Ambban de'anaayyo yaa kawo oosanchchata gidin kawo maataawata Arbbaa Mincce ambbaa bantta sodan xeellanaadan ubbakka aybikke paccennan de'ana mala kasetidi injje hanotada giigissiyo oosuwaakka poliiddi de'iyoogaa denttidosona ambban de'iyaageeti. Arbbaa Mincce ambbaa kanttibaa mantta Gaammo Gazzanyi bantta baggaara imattaa mokkanaayyo ambbiyo geeshshiyoogaanne puulayiyo oosuwaappe doommidi dumma dumma geliyo penggetun tukkiya essidi imattata mokkiiddi de'iyoogaa qonccissidosona. Zannaqatussi injje gidida Arbbaa Mincce ambbiya imattata mokkanaayyo uteeleta, hiitta keettatanne hara hara quma keettatakka aara giigissa wottidoogaa yootidosona. Ambbeekko moodettidi yiya kawo maataawatinne kawo oosanchchatikka aybanne metoy baynnan saruwan mokki ekkanawu giigidoogaa yootidosona. Ambbaa gujjidikka eti keettaa metootennaadan shemppiyo keettata, kera keettata giigissiyo oosoykka oosettiiddi de'iyoogaa yootidosona. Hegaappe aaruwan saruwanne woppatettaa naagissanawu Gaammo deree ba erettiyo wogaa maaran heeraa sarotettaa naagissiiddi de'iyoogaa qonccissidi sarotettaa naagissiya hara xaacetinne tonddetikka waattan oottiiddi de'oosona giidosona. Ooratta dalgga mantte deriya adussa wodiya oyshaappe simmin zaarettida oysha gidiyo gishshawu kaalliya wodiyankka issippe diccanaayyo injje hanotaa medhdhiyanne deriya oyshaa zaariyo qaaday de'iyoogaa qonccissidosona mantta Gazzanyi. Dere asay koyidi issippetettan baasiyo ha dalgga mantte sinttanawukka issippetettaninne ishatettan de'idi Arbbaa Mincce ubbatussi de'iyo ambba gidana malakka haara giiga uttaas giidosona kanttibay. Ha dalgga manttiya baasanaayyo zoreta keettay shiiqiyo wodiyan issi sha'aappe dariya imattati Arbbaa Mincce ambbaa yiyoogaa qonccissida gadaaway ha geliya imattati saruwan gelidi saruwan moysettana gakkanaashin ambbaa asay ba meezetido sarotettaa naagana bessiyoogaa yootidosona. Imattatakka ufayssan mokkidi moyssana mala yootidosona. Hegaappe aaruwan Arbbaa Mincce ambbiya imattata mokkanawu dumma dumma puula oosota oottaydda de'iyaro gidishin deree shiiqiyo dubbushaykka imattata naagiis. Wolaytta Televizhiiniyassi Israa'eela Iggeta Arbbaa Mincce abbaappe.